que está muy pesado, son casi 100 escalones. Ya me cansé. Hola, ¿qué tal? Pues venimos aquí, Mili y yo, tratando de capturar algunos animales, o sea, no capturarlos, sino en la cámara. Voy a dejarles aquí algunas tomas que hicimos, sin música de fondo, solo para que escuchen el ruido que se genera aquí en Pantanos de Centla. Este video, más que un vlog, solamente va a ser para eso, para mostrarles todo lo que logramos filmar. Hola, amiguito. Con cuidado, no queremos espantarlo. En esta parte de por aquí lo que podemos ver es pues el área de pantano, ¿no? Pasamos ahorita por una barandilla, que es un medio de comunicación muy común en ese tipo de comunidades, eh, pues que comunican a las diferentes aldeas o lugares habitacionales, ¿no? Vamos a seguir avanzando, les voy a mostrar más fragmentos de sonidos de animales y de naturaleza aquí en la Casa del Lago. Si tienen la oportunidad de venir algún día, no se lo pueden perder, la verdad es algo increíble. Algo que podemos encontrar aquí es muchos animalitos persiguiéndose mutuamente. Pues están en su hábitat natural, entonces ellos cazan, se persiguen, huyen unos de otros y pues nosotros no podemos intervenir en ello, que es un ecosistema. Hace ratito la toma anterior no me di cuenta que tenía todo el zoom puesto, así que ahí se vio mi cara enorme. Vamos a seguir con esto. Ya me acaloré, es que la humedad aquí y el calor, de hecho estamos a 29 grados, no es mucho calor. Y se siente, la sensación térmica es mucha, uno suda demasiado con tanto humedad. En fin, vamos a seguir.
Bueno, estamos aquí en el puente colgante. Aquí si tú aplaudes o muchas personas aplauden, las tortugas son muy curiosas. Entonces, préstame la lata. Entonces si tú aplaudes, se empiezan a acercar un poco pensando que estás aventándoles comida. Mira, ahí hay una. Y por allá deben de acercarse las demás en un momento. Vamos a avanzar un poco más. Pero si tú vienes aquí al puente colgante con más de una persona, aplaudan un poco aquí a mitad del puente y verán cómo se van acercando las tortuguitas. Ellos son animales muy curiosos, entonces cualquier cosa que caiga al agua, de volada van a ver pensando que es comida.